utama untuk kita kembali kepada Allah. Ini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe dari Allah, kepada Allah kita akan kembali. Geuutus lé Allah keunoe, geukirém lé Allah tanyoe keunoe u alam dunia, agar kita bisa pulang kepada Allah, mencari jalan pulangnya. Untuk pulang bagaimana? Untuk cara woe tanyoe bak Allah Taala, ibu bapak, musti maté. Meunyoe hana maté, meunyoe model-model tanyoe hana gitawoe, berbeda dengan ulama-ulama sufi. Kalau model-model tanyoe musti maté, baru woe bak Allah Taala. Teubeutôi maté nyoe woe gampông. Kuliah nyoe woe gampông. Aneuk nyang bèk mita maté. Nyoe lagèe jinoe, lagèe jinoe, lagèe jinoe. Ada di media sosial itu pemberitahuan tentang dari BMKG, kan, eh? Nah, baca, ya. Dari BMKG nyan tanyoe akan na gempa 9,2 skala Richter. Nyan, ya. Watèe tsunami dilèe, lagèe jibèk nyoe, watèe tsunami dilèe 7 koma sekian. Nyoe 9,2. Potensi tsunami-nya 99%. Nyoe ibu bapak, awak BMKG geupeugah pengumuman lagèe nyoe na salah awaknyan. Han, untuk peuingat tanyoe. Cuman tanyoe geupeuingat, bèk yo. Gempa, gempa. Bèk pike dah. Masalah maté, maté. Nyang bèk mita maté. Aneuk peue yo, yo, gempa tanyoe na kadang-kadang tu, kadang tipu lagèe cantik, bu ka goe tapajoh, tunangan hana jadi. Hana payah, tunangan, tunangan yue. Nyang pula, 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 pula padé pula yue. Bèk teuk pada pula padé teuk. Aneuk bapak di dalam cit dua watèe baru ka maté, cit abu ka pajoh, jadi ka pajoh, jadi. Dua watèe gempa. Hana payah pike keunan. Itu gempa-gempa ukeue hana payah pike. Iko tapike keunoe watèe gempa. Meunyoe jinoe tapike, teubah pikeran. Ka ulèe. Makanya na dari umpama lôn, nyoe na gempa-gempa ukeue karena musibah-musibah ukeue singoh umpama jih. Umpama, na musibah, hana peue pike jinoe, walaupun tateupeue lam media sosial. Nyoe kan na terjadi gempa besar-besaran di Aceh yang mungkin barangkali akan menelan seluruh, sebahagian daripada Aceh. Bèk pike dah, takkan ada pun dah. Oh, kaji. Tanyoe buet nyan lagèe tahu. Jak u lampôh, jak u lampôh, jak u gunong, jak u gunong, jak u glé, jak u glé, jak u udang, udang laju. Tapi dah ubit diam laju. Untuk terjadi na gempa, barang plueng. Nyang plueng wajéb. Nyoe, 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 malah, oh, pergi, oh. Di, oh, selamat, awak nyoe. Di kamoe, di yang tu, dah, dah. Tiong, wan, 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 wan gunong, tiong. Kadang sikon lagi lagu di, kadang lagi gunong pun, tapi awai wan nyoe. Lagèe bèk. Tapi ingat, apabila nanti terjadi sesuatu, lari. Plueng ilèe, usaha lé peuseulamat droe. Hana keu Allahu Akbar jih. Bèk takalon ila uli ka lapor pada nyoe Allahu Akbar. Allah Maha Besar, air laut kecil. Jadi mati lam ila uli hana kutu, dah kutu mati. Jadi hana mati, dah kudong dia hana mati. Au jodoh. Hai bulu, habis. Plueng. Ini nak minta mati. Plueng ilèe. Lagèe contoh tajak ulèe, ilèe, ilèe bulu. Jadi, nanti pada cuma-cuma tu, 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 itu, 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 itu. Ini kalau ada yang ini, ini, ini. Nyoe dibantu kok plueng, hantom Allahu Akbar. Bèk jih Allahu Akbar, guru orang ya. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, babi kecil. Meunyoe kudong inong bri maté, teutap maté. Meunyoe hana kudong inong bri hana teutap maté, dak kudong inong pih teutap hana maté. Ah, ujoe dong, hai kubang bui dia. Jadi plueng ilèe. Teumeu'èh. Oto ateueh bak tieng, mulai salah ék, ék ateueh bak tieng. Duh, di pucuk tieng, bak babah bui dia. Nyan laén. Ini mengenai diri, plueng ilèe. Plueng. Mau Tuhan dan jamu tubuh, Allahu Akbar dulu. Itu, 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 itu. Beda ureueng chik tanyoe dilèe. Beda ulama-ulama tanyoe dilèe. Kalau ulama tanyoe dilèe, ibu bapak meurumpok ngon bui, pungo, Allahu Akbar, ijazah bui. Na rimueng. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Aliyyil azim. Ituju rimueng bak gaki. Itanyoe meurumpok ngon rimueng, ujoe kheun, la haula wala, meububoh ya bah, itanyoe. Kon la haula wala, nyan nyang beda ureueng kheun hana paih. Ureueng tuha tanyoe dilèe jameun watèe geutamong lam blang untuk peuubat geutanyoe. Sép kon dapat iada. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Nan tu. Hai buat that. Buat that. Meusabu tu. Itanyoe sampai mim masa takheun keunan nyang keudroe. Bèk jadi lé ureueng Cina. Kon ayat yang berbeda, orang yang mengatakannya itu yang tak sama. Batin kita tak sama. Maka dengan demikian, ibu bapak, ya, usaha 50. Cuman walau demikian, demikian, walau demikian. Nyoe ka deungoe-deungoe berita bak BMKG lagèe nyoe, nyoe bèk tuwoe tameudoa. Dak jeuet bala nyoe beugeutarék pulang oleh Allah. Sebab doa nyoe keu senjata pamungkasnya seorang mukmin. Usaha tanyoe bang putôh, usaha tanyoe putôh. Usaha tanyoe umpama di pula padé, ék deuh tapula, deungon taboh baja, taboh pupuk. Deungon taboh pupuk habéh usaha tanyoe, makanan-makanan dah. Selain daripada nyan peue? Nyang keu bak tanyoe mukmin nyang na jinoe hana laén adalah doa. Doa nyang hantom putôh. Doa nyang hana putôh-putôh. Jadi, oleh karena demikian, meudoa bak Allah Taala. Peue mantong permasalahan tanyoe lam gampông, peue mantong permasalahan dalam rumah tangga, peue mantong permasalahan tanyoe umpama jih ngon pribadi ureueng laén, doa bèk putôh. Ngon doa. Jangan kalian tinggalkan doa. Ada dengan masalah, ya Allah, ya Tuhanku, bèk jadi bala, bèk jadi bala, bèk jadi gumpa, bèk jadi gumpa, bèk jadi gumpa, ya Allah, bèk jadi gumpa, bèk jadi gumpa. Bèk jadi gumpa, ya Allah, lôn ban lôn meutunangan. Nah, awak nyang ka meutunangan. Awak nyang ban lahé nyan, ya Allah, Tuhanku, bèk jadi gumpa ilèe, bèk jadi gumpa ilèe, aneuk lôn meukamu bidat. Tapi meunyoe tanyoe mandum tameudoa lagèe nyan, kakak ibu, bisa saja bala itu diangkat kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iji bèk tapreh doa tulak bala nyoe beujamaah. Meunyoe jamaah lam sithôn tiga, lheueh seumayang lakèe ju. Sebab geukheun Allah Taala, "Ud'uni astajib lah." Peue nyang awak nyoe peureulèe lakèe lôn jok. Kalian butuh minta, saya berikan. Tapi ingat, nyoe peureulèe taingat, kon mandum peue nyang galak até talakèe geujok lé Allah Taala. Bèk jok peue mantong. Iji meulakèe nyoe, mantong. Geukheun Allah Taala nyoe, "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakèe bak lôn, lôn jok. Geujok lé Allah Taala sesuai ngon keuadaan tanyoe. Bèk nyang hana sesuai keuadaan tanyoe nyang talakèe. Contoh, lôn contoh. Lakèe aneuk ureueng, lakèe aneuk bagi ureueng nyang gohlom meukawen. Nyan na. Meukawen gohlom aneuk meunan, ideh. Hai, peue hana mampu Allah geujok? Mampu. Pakon hana geujok? Sayang Allah keu tanyoe. Tanyoe agam. Meunyoe geujok aneuk lam meunandong, gét buet lé leumbok. Kon salah tanyoe, maka Allah hana geujok. Bukan maknanya ketika kita memohon kepada Allah, Allah akan memberikan karena Allah itu benci kepada kita. Bukan. Inoe salah kaprah nyan ulèe tanyoe sidroe mukmin. Buet sangka tanyoe keu Tuhan. Seolah-olah watèe talakèe bak Allah Taala, watèe hana geujok nyan Tuhan hana sayang keu tanyoe keu. Peue cit tanda sayang maka hana geujok? Contoh, contoh, contoh. Nyoe taqribul fahmi, nyoe tak muphom. Aneuk tanyoe ban tamong SD mantong, umu 6 thôn. Jilakèe bak tanyoe bapak sepeda listrik besar. Tateupeue aneuk tanyoe hana mampu ngon sepeda listrik. Ilakèe bak tanyoe, "Ya, bloe sepeda listrik, ya, bloe sepeda listrik, awak nyoe tadi, ya, bloe lôn tabong, ya, bloe lôn tabong." Klik, klik. Hana tabloe. Pakon hana tabloe? Sayang tanyoe. Meunyoe tabloe, nanti takot tanyoe, nanti kon di video nan dapu gob. Lam gambar gob dikeureh. Tateupeue tanyoe hana bisa lah, meunyoe dikeureh awak, banyak padah jawab, padah lagi. Hana tabloe. Watèe hana tabloe Honda listrik lalu nyang umu mantong udép dalam cocok dipakai watèe nyan. Nyoe tanda sayang keu na benci. Sayang. Tapi bak posisi aneuk beranggapan tanyoe benci keu aneuk. Nah, sayang itu tanyoe. Bak aneuk hana sayang, tapi tanyoe hana tajok tanda sayang. Contoh lain, contoh lain, hikmah, hikmah. Geutanyoe na bak mangga atau bak mamplam miyueb di rumoh. Contoh. Bak mamplam miyueb, contoh. Kita duek bak kelas. Beungoh takalon, bak kelas tanyoe, dari kelas tanyoe takalon, na cicém tulu. Tulu, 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 tulur, tulur. Oi, na tulu. Setiap paginya, sore dan siangnya membawa naleueng keunan ipeugöt umpung. Ipeugöt di umpung takalon, ipeugöt umpung takalon. Tapi mikir tanyoe, nyoe, nyoe, ipeugöt umpung. Ingoh watèe na aneuk ié pajoh lé ié, atau icok lé aneuk miet. Supaya seulamat tulu nyoe, aneuk-aneuk tulu supaya seulamat kiban, tacok umpung taloh. Tujuan tanyoe taloh umpung supaya tulu ipeugét bak teumpat laén supaya seulamat aneuk. Tanyoe taloh tujuan tanyoe sayang keu tu. Watèe tulu dikalon tanyoe taloh umpung jih, na dianggap tanyoe sayang keu tulu? Hai. Tantu dak buet teuga. Beungoh tamè iloh, seupôt tamè iloh. Mumpung. Padahai kalau seandainya tulu item seumiké biôk, mata item seumiké untuk nyang peugöt lagèe nyan supaya jih seulamat, aneuk-aneuk nyan jih seulamat, sungguh terima kasih tulu bak tanyoe. Lagèe nyoe keubang tanyoe ngon Allah. Kalau seandainya permohonan kita belum dikabulkan oleh Allah Taala, peue nyang taharapkan belum tercapaikan, peue nyang tainginkan belum geubri lé Allah Taala, kalau seandainya tatem seumiké biôk tentang kemauan Allah, sungguh terima kasih kita kepada Tuhan. Hana buet sangka nyoe keu Allah. Sebab Allah nyang geujok nyan peue-peue nyang mungkin tapakai lé tanyoe. Itanyoe barang meugawe tameudoa beuna inong, hana inong, geuteupeue lé Allah. Nyoe na inong anco, cayée. Anco. Hana geujok ilée. Lagèe nyan. Peue mantong nyang talakée, peue mantong nyang taharapkan bak Allah Taala, sebenarnya Allah ingin memberi, tapi geupeuteun karena sayang kepada ta. Contoh malam nyoe. Talakée tanyoe beujeuet keu presiden. Mampu Allah geupeujeuet, Tuhan? Mampu. Pakon hana geupeujeuet nyoe keu presiden, Teungku? Sayang Tuhan keu tanyoe. Oh, ya, beujeuet keu presiden, beujeuet keu presiden, Jokowi, napa, ya, awak Cina, beda mau dibunuh, ya, mati, Jokowi, beda dengan Cina, beujeuet keu presiden, beujeuet keu presiden, beujeuet keu presiden. Ya. Peue hana mampu Allah geupeugah? Mampu. Pakon hana geupeugah deungon Allah Taala keu presiden? Sayang. Meunyoe model-model tanyoe jeuet keu presiden jinoe, bang, tunggu. Umpama geupeujeuet keu presiden, hana trok 15 uroe lagi sana dia. 13 uroe ipatong payah tuwoe kamoe. Pungo tanyoe. Ha, tapike lagèe peue nyang pike lé presiden. Menteri nyoe meulapor, menteri nyoe meulapor, kemudian kabinet meulapor, nyoe meulapor, nyoe masalah utang meulapor, masalah jih, masalah nyoe meulapor, BUMN meulapor. Nyoe ka gana juga, eh. Oh, ini, maju, bulu hana baju, ini akak-akak ya. Nah, tapike. Maka jih, lakée sesuatu bak Allah Taala nyan, kalau istilah tanyoe bahasa gata jih meunoe, beusadar pat posisi tanyoe. Jadi, tanyoe tapula capli 20 bak. Bék talakée bak Allah Taala ngon hasé capli nyan beumeuteumé bangga, hai deh. Tapi pula 20 bak, ya Allah, panen pun, ya Allah, panen pun, beumeuteumé keu pulo Avanza. Sibak sikon beutubit 20 bak 20 ton. Sibak capli tubit siton, pai boh lam tanoh. Hana mungkin. Jadi nyang mungkin-mungkin tu lakée bak Allah Taala, nyang sesuai ngon keadaan tanyoe. Lakée mudah rezeki. Ilôn ka hék lakée mudah rezeki, Teungku, tapi gasien ulôn geujok Allah Taala. Ka hék lakée, nyang jih hana kon meulakée, tapi kaya geujok Allah Taala. Ah, nyang geuteupeue Allah Taala jih mampu kaya, tanyoe hana mampu. Soe teupeue meunyoe geujok kaya bak tanyoe jinoe kaya? Soe teupeue geujok kaya bak tanyoe jinoe kaya? Ya Allah, buka ya, buka ya, buka ya, buka ya. Ini kawin saboh teuh lagoe. Tanyoe hana sanggup lagoe nyan kawin saboh teuh daripada ilak nenek-nenek alam agama ini tanyoe. Buku gaki, buku hana, ya, gitu. Leubeh gét hana daripada na, meunyoe nyan buet. Ci tanyong bak awak-awak ngon awak nyang kaya-kaya. Ci tanyong. Na mangat iteungeut malam watée lakoe hana iwoe malam. Geutanyoe. Keunong kacamata iben saboh, moto Hilux saboh, kemudian bukan kamu. Bunoe jak malam bulan woe. Inong malam ni. Pat piôh, pat piôh kadang, pat piôh, pat meusangkot, pat nyang jatoh kadang. Nanti lah, nyang kalon tanyoe, nyang ureueng hana ridho lé Allah Taala, lhèe woe gadôh lakoe, seuleuweue nyoe. Meuujoh-ujoh ibabah ngon teungoh seubenta. Iwoe, iwoe hana peugah. Ada si hana inong laén nyang galak geuh, geutanyoe, geutanyoe pih tidak mata ada nyang galak nyan. Hana teuh lah. Bèk tapike tanyoe ureueng kaya mangat. Ureueng kaya beranggapan yatim mangat. Cuba sikali nyan jih mata uroe dia tuh ulèe gob tapi dia kata hantom tuh ulèe tanyoe. Ureueng piju dipeugah galak ureueng tumbon, ureueng tumbon ka saboh-saboh teutap hai. Digalak mai jih piju. Mangat dia badan ka. Ini piju. Kita mangat cit tumbon merasa badan kana, kana lam tuboh ka lagèe lôn mati api, mati api. Ini kan meunoe-meunoe. Apa yang Allah berikan kepada kita, itulah yang terbaik menurut Allah untuk kan, untuk kalian. Lagèe apa begitu? Mudah rezeki, mudah rezeki, mudah rezeki, mudah rezeki, mudah rezeki. Nyoe pih insya Allah akan sampaikan tentang lahé Nabi. Hana trép mubiôh, nyoe, nyoe ilèe. Ka selesai nyoe ilèe. Ya, ya. Ka lheueh lakèe teungku hana mudah-mudah rezeki teungku kiban teungku. Nyoe gata. Abang, rezeki nyoe kon cuman péng. Bèk teubayang nyoe ka pikir péng, péng, péng. Kon nyan droe rezeki. Rezeki nyang paleng barôh itulah harta. Sehat rezeki. Ya kan? Kemudian tanyoe na aneuk rezeki, na lakoe rezeki, na inong tanyoe agam rezeki, na péng rezeki. Bèk teubayang rezeki nyan péng, péng, péng mantong. Kon nyan, kadang hana geujok rezeki péng lé Allah Taala, geujok sehat. Mangat deh. Keupeue dak geujok nyoe kaya, meunyoe buah nyang pajoh deh. Peunyakét masa peuhalam ah. Asam urat na asam, lambung na asam, jih na asam, jih na. Taék Pajero Sport dak bak undangan pajoh bu ngon keureupuk. Ngon Pajero keureupuk. Ikan nyoe nyang tajak ngon Mio Sul nyang asap lagèe asap soda pun. Lok bak undangan meugunong. Dumpeue na inan. Bojeng bak binéh nyoe beutai intan nyoe lada dia nyoe paman nyoe dia nyoe. Daging bak binéh nyoe sang-sang di kalon dego hana tai baju di bangat. Tapi habéh cit dah tu. Sehat. Untuk apa diberikan harta banyak oleh Allah Taala, tidur malam kita tak nyenyak? Ramé syedara-syedara tanyoe nyang kaya tapi hana semangat tidur malam. Banyak. Ha. Boy, dia orang ceritanya baik kulit kau dulu. Kemudian yang mulai dia kegaduhan mulai dia yang mungkin ini. Mungkin awak dia tanya belum jadi baju. Yang tadi berarti aspal dia kata, kemudian tambah itu, semalam ini, ini hanya dia. Keupeue kaya, keuneuk hana mangat. Itanyoe hana kaya, gohlom tapeuubah, ka bulan bujong-bujong. Mana? Nyan ya Allah. Rezeki nyang paleng rayeuk inoe keuh. Hai kan? Igak tu spring bed, hai kan deungoe. Itanyoe di dalam Palembang, tu satu Palembang, di Palembang, tu Palembang, kan? Ada satu budak-budak yang betul-betul sakit umur. Até nyan taék, nyan pi timu, gata warna nyan sebenarnya. Mana deungoe? Nyan jih. Kadang rezeki tanyoe hana, lakoe tanyoe na, keupeue rezeki na, lakoe na. Rezeki lakoe rezeki. Kadang rezeki bidang péng tanyoe le, inong hana, kon dagangan tanyoe nyang ék moto, inong hana. Moto ye inong dong. Itu tu papi. Rayeuk jih mata nyoe. Juga mata nyoe. Nikmat terbesar itu. Jangan kalian pikir nanti, "Nyoe hana péng, hana sayang Tuhan." Sayang Tuhan keu tanyoe. Gini, gini. Bang, ini. Kadang kubur hari